Me whakawhiti atu anō tātou ki Ōtautahi ki te kōrero ki a Huata Martindale, pirihimana i roto i taua rohe. Tēnā koe Huata. Tēnā koe Scotty, kei te pēhea? Kei te pai a hoa. Kare e kore kua tata te wā e kī ake ai ngā tāngata o Ōtautahi, kua rahi tēnei me wehe atu i konei, nē rā? Āe rā, e hoa, kei te tika ērā kōrero. Engari tonu, kore e taea tēnei te kōrero mō tangata kē atu, engari, āe, te mataku e pā nei ki a Ngāi Tahu, ki a Ōtautahi whānui, āe, ko aku nei whakaaro ka pērā te tangata ka mataku, hiahia te wehe atu pea. Tēnei rū whenua o tēnei wiki nei, he aha ngā take nui hei whakatau mā koutou, hei whakatikatika rānei mā koutou o te Tari Pirihimana? Ā, ki a mātou nei ko te maha hoki o ngā motokā i runga i ngā, ngā rori. Ā, ahakoa te kī o Ngāi Pirihimana me ki te kore koutou e, he take kia, kia haere i runga i te huarahi, engari kei te haere rātou. Ā, nō reira ko tērā tētahi, ko tērā anō ko ngā tāngata e hiahia tonu te whānako mai ngā whare i hinga, mai ngā, ngā wāhi o te tāone, Ā, ērā ngā take nui mō mātou. Engari ko te mea nui kia kite mēnā kei te ora pai ngā tangata katoa o te rohe nei, ki te taha rāwhiti rātou, kore hiko, kore aha rānei. Huata kare kore, he tokomaha ngā tāngata nō roto o Tautahi, nō waho anō hoki i Ōtautahi e hiahia ana ki te āwhina i a koutou. He aha āu kōrero ki a rātou? Ko āku tuatahi pea me karakia mai kia, kia Rūaumoko, kia, kia, kia ti i konei, ā, kua hōhā te iwi o konei. Engari tonu i runga i tērā o ngā pātai, tēnei hoki, nā te kore hiko me te makariri hoki o te wā nei i tēnei wā, ā, tēnā ko ngā hiahia o te tangata, ko ngā paraikete, ngā poraka, ngā, ngā kākuhu mahana, ngā kai kia whāngai atu ki, ki a rātou kore taea te haere ki te hoko kai, me ērā atu, atu mea. Huata, tēnā rā koe i whakawātea mai rā koe i a koe anō i ō mahi nui o te wā nei, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe Scotty. Kāti e te iwi, i māueue te whenua i te wā e pōhiritia ana te kaiwhakahaere matua hou o te o Taiao Ōtautahi, arā a Bill Bayfield, ki tōna tūranga hou i runga i te marae o Rehua i Ōtautahi, inanahi. Nā te mea ko au te, te mea e kapi ana ngā kōrero. Nui te kaha o tō kōrero. Kōrua moko e nganguru nei. Au, auē! Te Māori, nē, ahakoa te mataku, ka puta he kata.